Imico ine canke ingeso zine utagomba kubabarira umuntu mukundana. Nusanga umuntu mukundana canke umuntu muri kumwe afise iyi mico canke izi ngeso, ukagira amahirwe yo kubimenya, izi ngeso canke izi nyifato ntugomba kuzibabarira kubwo amahoro canke kubwo ivyiza vya kazoza kawe mu buzima bwawe. Uzamureke agende, uzamureke afate inzira yiwe, nawe ufate iyawe. Buri wese amenye ivy'ubuzima bwiwe, kuko izi ngeso hamwe uzigundiriye zikaguma iruhande yawe, zizogukoza ibara, uzosigara urarira, zigutere n'intuntu n'agahinda, kandi uzoba uriko wishirako umuriro, umuriro waka, kandi uyu muriro impera n'imperuka uzoturira wewe nyene. It's a matter of time gusa. Ingeso ya mbere canke umukobwa udakwiye kubabarira, mu gihe ubimenye, ugize amahirwe yo kubimenya: ntuzigere ubabarira umukobwa wakunze ariko we ntagukunde, ugasanga yariko arakubesha. Mwaragendanye, mukundana igihe kirekire, wibwira yuko ari urukundo, ariko mu nyuma ukaza kumenya ko yariko arakubesha, ugasanga habaye ikintu hagati yanyu, cyangwa ugasanga hari ikintu giciyemwo, ukaza kubihinyura ugasanga wewe yariko aragukinisha. Iyi ngeso canke iki kintu ntuzigere ukibabarira mu buzima bwawe. Hahandi usanga wariko wibwira yuko ari urukundo, ariko ugasanga uwo muntu ntiyigeze agukunda. Ibi bintu nubimenya neza ko atigeze agukunda, ntuzigere wumva ko ukwiriye kumubabarira, canke wumve neza ko ari ibintu bisanzwe ukwiye kubabarira, canke ukabirenzako amaso mugakomezanya n'uwo muntu, kuko aha nta mahoro azigera haba mu rukundo rwanyu. Urukundo ntabwo ari ibintu vyo kwigirisha, canke urukundo ntabwo ari ibintu vyo gukina ukiniramwo, kuko harya hantu niho hahagaze ubuzima. Amarangamutima y'umuntu yose aba ahagaze harya. Rero umuntu yubakwa gukinisha amarangamutima yawe, atitaye ku bubabare ushobora kumva ubimenye, mukabana igihe kirekire kandi azi neza yuko ariko aragukinisha, iki kintu ntuba ukwiye kukibabarira na gato. Umuntu mukunze nawe ntagukunde, ariko akabandanya agufera, akubeshabesha akagukunda kugira ngo aguprofite canke ari ibindi bintu agukeneyeko, ibi bintu uramutse ubimenye, ukagira amahirwe yo kubimenya, ntukwiye kubibabarira, kuko ibi bintu ni ibintu vyo guha agaciro mu buzima bwawe, ko amarangamutima yawe niho umunezero wawe uhagaze, niho ubuzima bwawe buhagaze. Ikintu ca kabiri canke umuntu utakwiye kubabarira, canke ingeso uzobona ugahita uyihunga direct udahindukiye inyuma, ni umugore ashaka gushimisha abandi bagabo kuruta wewe wamushize mu rugo canke kuruta wewe mukundana. Hari usanga ari umukobwa, ugasanga ashaka gushimisha abandi bagabo kuruta wewe mukundana. Hari abagore usanga iyo muhuriye ahantu canke iyo mugiye ahantu mu rubanza, ashaka gukora utuntu tumeze nko gushaka gukurura abandi bagabo, ugasanga umugabo wese yahuje amaso ariko aramutwengera atanamuzi, nta naho bazinanye, ariko ugasanga ni utuntu tw'udufyeri aba ashaka kwereka abandi bagabo. Uyu mugore canke uyu mukobwa ari umukunzi wawe, uyu nawe uzotangure kumugendaho buke buke. Umuntu atwengera abagabo kandi batari banazinanye, uyu mugore aba yumva neza yuko wewe ataco umaze, ahubwo akurure abandi babe benshi kuri we. N'iyi ngeso si ingeso yo kubabarira. Umugore canke umukobwa atarumva neza canke ataramenya neza agaciro kiwe canke kuba umwizerwa ku muntu, uyu mugore ntaba akwiriye umuntu nkawe canke umuntu yiyubaha. Umugore ataramenya ko hariho ikintu bita ubuhehesi mu bagabo, canke iyo ngeso ihari mu bantu bose, ariko aratwengera, ariko agakora ibintu ashaka yuko bamubona, ashaka yuko bamushima, kandi azi neza yuko ari mu rukundo n'uwundi muntu, kandi azi neza yuko ari umugore w'uwundi muntu, uyu muntu nawe ni uwo kugenda ko buke buke, ko bizorangira guteye agahinda. Wa mugore usanga ahuye n'abantu ubwa mbere canke ahuye n'abagabo ubwa mbere, akabaha nimero ata kintu na kimwe kirinze gusabwa, akaziha n'abantu atazi, uyu muntu uko bigenda bitebe bitebuke, ni igihe gusa uzobona ico bizovyara. Aha uba uri mu rukundo nk'umuntu agufata nk'ikinisho, kubera yuko iyo aba agukunda vy'ukuri ntaba ashaka gukurura abandi bagabo kuri wewe, ko aba avuga ati: "Jewe naramaze guhitamwo." Uzosanga kenshi rero uyu mugore yibereye busy no kwishura ama message y'abandi bantu bashasha bamwandikiye, wewe avuga ati: "Wewe ndagufise, wewe nta kindi, urya umwanya wose ndamushakiye ndaza kumuronka, turaza kuvugana, reka manze nishure aba bandi bantu bashasha twahuye." Rero niyi n'ingeso udakwiye kubabarira. Uyibonye ku muntu, ukwiye kumuhunga ukamuja kure, kubera ko uko bizogenda uko ariko kose ni matter of time gusa. Igihe kizogera ubabare, urire. Kandi atakiguhoza, amazi yaramaze kurenga inkombe. Iyindi ngeso udakwiye kubabarira canke umugore udakwiye kubabarira ni umugore adashobora guhinduka icishimikizo cawe canke ukwishimikiza kwawe. Muri make bavuga ngo umugore ni inkingi y'urugo. Mu gihe rero umugore ufise canke umukunzi ufise adashobora kukubera inkingi, iyi ngeso umugore wawe nimba ayifise yo kutakubera inkingi, kutagushigikira, uyu n'uyu ni uwo kugendera kure cane. Akenshi uzosanga abagabo canke buriya abagabo benshi iyo bava bakagera bagiye bakora ibintu binini, ibintu bikomeye, nuko bari basanzwe bafise abagore vyibuze babaha amahoro, abagore vyibuze babatahura, bamenya saison umugabo we ariko aracamwo canke umuntu bakundana ariko aracamwo, akavuga ati "It's okay", akaba ari wa muntu afata nimero ya mbere mu kumuhumuriza, amubwira ati "Bizogenda neza" canke "Bizogenda uku", vyaba ngombwa akagira ikintu akoze kugira ngo bagire ico bashitseko. Rero nimba umugore wawe atifisemwo aka kantu ko kumva yuko yoba inkingi y'urugo, ahubwo aba arindiye agukunde bimeze neza, bimaze kumera nabi, amakosa ashaka gutaka ati "Ni wewe ivyo vyimenyere", ati "Jewe sinaje kugorerwa ngaha mw'uru rukundo canke mw'uru rugo", ati "Genda ubiregere, ubishire ku murongo, jewe nzoza bimeze neza". Iyi ni ingeso ya yindi yo guhunga wewe musore hakiri kare ibintu bitaraba nabi, kuko niwakomeza kwishira iruhande uwo muntu bizorangira nawe ubwawe utanguye kwikekeranya, utanguye kuvuga ati "Jewe kubera iki imeze uku, kubera iki imeze uku?" Kubera ko uwo muri kumwe yamaze kurema ikindi kintu wewe nawe utari wisanga ufise. Usange uri kukorera umuyaga, usanga uri kukorera intashima, kubera abagore bameze gutya usanga akenshi ari intashima. Ibyo wokora ibyo arivyo byose baguma babona yuko utabitayeho, hari aho utaragera, kubera ko bobo ivyo babona, babona vyinshi biri imbere, barabira ku vy'abandi ariko ntibaraba ivyabo. Uwundi mukobwa canke ingeso ya kane udakwiye kubabarira mu buzima bwawe, n'umuntu niwamusanganiye ingeso, uzomenye yuko ari umuntu wo kwitondera cane. Ntuzigere na rimwe wumva neza ko umukobwa yumva ko ari ndabizi vyose yoba iruhande yawe canke yoba umu partnership wawe. Wa mukobwa yumva neza ko adakeneye guhanurwa canke adakeneye kwiga ikintu gishasha, wa wundi aba abona yuko ibintu vyose abizi, abona yuko ibintu vyose vyiwe vyama bigororotse. Mu bisanzwe wa mukobwa abona yuko ari perfect kurusha abandi bantu bose mwahura, naho uri umusore canke umugabo wiwe, ahubwo aba ashaka yuko iciyumviro ciwe cama arico kiza imbere. Iyi ngeso nuyibona n'umuntu mukundana, uzuyigendere kure, kuko niyashika mu rugo canke nimwaba muri ahantu azoshaka gutegeka, nawe ushake gutegeka, usange bivyaye induru, bivyaye kutumvikana hagati yanyu. Wa mukobwa udashobora kwicara ukamubwira ati "Ibi bimeze uku", ukamuhanura iki kintu canke ukamubwira iki kintu, ariko ntakumve, akabona yuko amakosa yose yama aba yama ari amakosa yawe atari ayiwe, iyi ngeso uyibonye ntuze uyibabarire. Umukobwa yumva yuko ari perfect igihe cose, uyu mukobwa ni mubi cane. Uyu mukobwa uzi umugendere kure. Ariko mu buzima wame wibuka neza yuko ata muntu n'umwe ari intungane muri iyi si. Rero umuntu amaze kumva yuko ari intungane muri iyi si, wumva yuko ivyo bintu biba birimwo akabazo. Uyu mukobwa naho bishika agakora ikosa, hama ukamuhanura mu majambo nyene wiyoroheje, wewe wabihindura intambara, abihindura yuko wamusuzuguye, abihindura yuko wamufashe ukutariko. Rero ibi bintu nimba udashaka kuzorira, kwicwa n'intuntu no kugenda kubaza Imana ati "Imana, kubera iki wanzaniye umuntu mu buzima bwanje, canke kubera iki utambujije kubandanya n'uyu muntu?" Uyu muntu afise ingeso uzi umugendere kure, uzi umuhunge. Ngizi rero ingeso zine ubonye ku bagore canke ku bakobwa udakwiriye kubabarira. Ahubwo ico uzokora, uzokizwa n'amaguru, wiruke uje kure, ugende kuronderera ahandi, kuko aha hanze hari benshi. Wakoze kumviza ikiganiro. Jewe wumva ni Roy Jeff kuri Jeff, mubandanye mukora subscribe. Murakoze cyane.